kei Total Energies, Total Exceed. Na yaua ni veiqaravi vou se koya na Suru na Belo ena veitokoni vinaka ni kabani vinaka na Total Fiji ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Sa kidavaki keda tale ena yakavi edaidai. O ni vakarorogo tiko beka mai na noda veikoro vaviti, na noda veikoro vavalagi, loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi. Sa kidavaki kemuni na vakacagicagi ni Diwali. Sivia na macawa kei na macawa sa tu qo e matada ena vuku ni kana sweet. Ia, au sa vakabula tiko vei kemuni ena yakavi edaidai. Ni bula vinaka na dau sema tiko mai ena sala ni kakaburaki na Viti FM ena ivolamata. Ke ko vakarorogo tiko mai na retio ena yakavi edaidai, sema sara vakatotolo ena nomu talevoni ke vakadata tiko nomu talevoni. Sema sara mai na neitou Facebook page na Viti FM, rawa ni daru veirai sara tiko kina ena matanavotu ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Ni bula vinaka na sema tiko mai loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi, nomuni talevoni veikoyaki. Ei, sa retio mai vale, sa veikidavaki tiko vei kemuni ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Dua tiko vanua cake ga o ni laki sema tiko mai kina, sa vakanuinui ni da laki veiciqomi saka tiko ena yakavi edaidai. Suru na Belo kei Total Fiji, fuel, refresh and win with Total and Coca-Cola. Tia Mosi Malekati. Ei, na cake ni dile tovo. Matai ni wasewase ni noda Suru na Belo. Akuila Tabalo, bula vinaka tubuna. Bula re, bula re. E sa vinaka turaga kei na marama ena sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 na FM. Sa kidavaki kemuni tiko na yakavi vinaka edaidai. Dua tiko vanua cava ga o ni sema tiko mai kina ena Facebook page ni Viti FM ena yakavi edaidai. Bula vinaka Akuila Tabalo, bula re. Meli Nayacalevu mai Brisbane, Meli Nayacalevu, Ronu Nialitiana, e Ethelyn Meli Junior. Bula vinaka Sakiusa Naitoko mai Gisborne mai Niusiladi ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Timaima Ralulu, Arna Yadra Maqali, qo ga i Qelewaqa e Labasa. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni sema tiko mai ena dua tiko vanua cava ga ena noda vanua, vakatale kina ena noda vuravura. Ia, da vakavinavinaka mada vei Total Fiji ena nona nanumi keda saka tiko ena yakavi edaidai, ena nona nanuma me qaravi keda saka tiko mai loma ni macawa oqo. Da vakavinavinaka vei Total. Total, vinaka vakalevu. Nanumi keimami saka tiko me keimami veirai saka ena matanavotu ena yakavi edaidai. Bula Sia, Tacirua Primary School, ni sa bula vinaka ena yakavi edaidai. E, gone, me kau yani na memu yaqona i keri. E, bula vinaka Tavaira Wamabola. Bula vinaka, bula vinaka, sema sara tiko beka mai Wakaya ena yakavi edaidai. Bula Sia, Tacirua Primary School, Josh Law, Ice Rock Resort, Northern Territory. Sa dina. Sureti Malua, bula vinaka naita. Ai, sa Mulase, e, Dubula, Drobula, e. Sa vakabula tiko yani vei kemudrau ena yakavi edaidai. Kai vanua ca, ni bula vinaka turaga naita. Vinaka vakalevu na kena taleitaki tu mai na sala ni kakaburaki na Viti FM ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Lovili Rabo, isa. Vinaka vakalevu na kena dau taleitaki. Vili Kamikamica, isa. Bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na kena taleitaki tiko mai na sala ni kakaburaki. Vei kemuni na sema tiko mai, toqa ga mai keri, iko vakarorogo tiko mai vei ena yakavi edaidai, toqa tale tiko ga kina. Vinaka vakalevu Total Fiji. E, na nomu sa sema ga mai, vola mai na vanua iko vakarorogo tiko mai kina, vola vata mai, vinaka vakalevu Total Fiji, e? Salaseni Marama, Arna Yadra, Emma Tuibenau, bula vinaka qo i Griffith mai Australia, bula vinaka Erea ga sere qori me qai nanumi ina o Luisa Waqanabete, David Junior, Sauliga, Kesaia, o Viliame, Mosese, mai Vakayakavi, a? Mai Vakayakavi Village. Mai Vakayakavi Village. E, Savusavu, sa dina. So, bula sara mai Vakayakavi. Ena yakavi edaidai, bula vinaka Vuniqalikula tiko, bula vinaka kemuni, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Ia, da tai, da rogoca tale tiko mada na talanoa mai vei iratou na Cagi na Ideliyatava. Boy, rogoca mada qo, sa bau kaci ca sara. Na cava ya? Na Vakadromu Siga kei Baby Shark. Ena Viti FM, e kamica qai kaci. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, na ikarua ni wasewase ni noda Suru na Belo ena yakavi ni Vakadromu Siga nidai. Bula re, bula re, weksa mai kalougata na veiqaravi, e mai Pita Dobi, Dobi Bua. Bula vinaka Ratu Isoa, Uluibua, Uluibou, Joji Tuicakau. Bula vinaka, keimami sa vakanuinui vinaka tu yani qo e Papiloni, ena vuku ni Shepherd's Day nikua, kalougata tiko na qaravi tavi mai na Tokalau e Loma. Vilimoni Judy Bati Sarisari. Veinanumi vei iratou na Waka family e na Nevuda, Seaqaqa. Vakavinavinaka tiko qo mai Canada qo. Isa. Qo ga ena Deeper Water Korovou, kerea me ra votai na Year 13. Sa dina, ena Korotubu Secondary School, vakavakarau tiko ena nodra veitarogi ena macawa sa tu qo e matada, vinaka vakalevu Total Energy. Sa dina, dou bula vinaka qo ga i San Francisco, na taukei ni Wavu Koula. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi ni Vakadromu Siga edai. Nanuma, sa vola mai na nomu na vanua iko vakarorogo tiko mai kina. Vola tale ga mai, vinaka vakalevu Total Fiji. Da vakavinavinakataki Total tiko na nona nanumi keda tiko na veigauna kece sara ena noda Suru na Belo, me na veitokoni tiko vei keda ena veiyakavi kece sara, me na da na veirai tiko ena ivola mate. Sa vola mai na vanua iko vakarorogo tu mai kina, vola vata ga mai. Vinaka vakalevu Total Fiji. Ena yakavi edaidai sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni kece sara sema tiko mai. Ena yakavi edaidai Nova Sewa, Nakelo Treasure Island Resort Spa staff, ena yatu Mamaruca, sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni ena yakavi ni Vakadromu Siga edai. Na sere qo nanumi kece sara kina o ira na liga ni wau era veiqaravi saka tu mai ena Tokalau e Loma, ka vaka tale kina ena noda vanua, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 na FM, ni oni ni na taleitaka tiko na nomuni veiqaravi mai na Tokalau e Loma ena veisiga kece sara. Eda vakavinavinaka tale tiko ga vei Total Fiji ena nanumi keda saka tiko ena vuku ni noda mai veirai tiko ena ivola mata ena veigauna kece sara. Sa vakavinavinaka tale tiko ga vei kemuni kece sara na dau taleitaka tu na vakarorogo tiko mai ena sala ni kakaburaki na Viti FM ena veiyakavi kece sara. Na veiqaravi qo laki ora sara tiko ni balavu, nanuma na veiqaravi qo ena cava tiko ga ena 5 na kaloko, e? Na waraki ko Daulomami, vei iratou na Tevara Vibes. Sa nanumi kece sara kina vei kemuni kece sara sema tiko mai edai, ni vakavinavinakataki Total Energies tiko mai. Vinaka vakalevu. Vola mai na vanua iko vakarorogo tu mai kina, vola tale ga mai na vinaka vakalevu Total Energies. Isa, bula vinaka Penisa Vuranovo, bula vinaka Donia Turaga, Ratu Isoa Uluibua. Isa, 670 Vatala ena iyaya, vakatale ya tiko qo e Ba, E oti sara toka qo sa qai moli tale ni Suva. Sa dina. Vuniqalia tiko, sema sara toka ni qo e Reba Circuit, Nadera, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na kena volai saka tiko mai na Total Fiji. Vakavinavinakataki Total tiko ena yawa ni veiqaravi qo. Vika Domaiwai, Kolinio Rokovereni. Na Ciri Settlement ena Mara Tailevu, dou bula vinaka turaga Tai, vinaka vakalevu Total Fiji. Isa, vola tiko mai na vanua iko vakarorogo tiko mai kina. Ni bera ni da na vavaca yani na iotioti se idevudevu se iqimaqima ni noda veisemati tiko ena ivolamata ni yakavi ni Vakadromusiga ena. Waraki iko Daulomani. Nanumi kece sara yani kina na vakarorogo tiko mai ena Vakadromusiga nidai. Ho. Vinaka vakalevu Total. Vinaka vakalevu Fiji. Ouch Total. Ouch Fiji. Ia, sa vinaka ni sa bula vinaka tale na sema tiko mai na yawa ni veiqaravi qo ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na kena taleitaki tiko mai na sala ni kakaburaki na Viti FM, kei na kena vakavinavinakataki tale tiko ga mai o Total Fiji ena nona nanumi keda saka tiko na wase ni yawa ni veiqaravi qo ena yakavi ni Vakadromusiga edai. Sala Seni Marama, Marika Biukula, Seni Mili Vakanawa, Wainisi Salabogi, turaga Beci, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na kena dau taleitaki tu mai na sala ni kakaburaki na Viti FM. Sala Seni Marama, Sensiwina, isa, vinaka vakalevu, Jay Tibiu, vakarorogo saka tu mai Kenya, sa dina. Nomu taxi tale ko i Kenya. Ena yakavi edai Seva Naia Tavuto. Na Dogo Central College e Macuata, vinaka vakalevu Total Fiji, vinaka vakalevu. Da vakavinavinakataki Total Fiji tiko ena nanumi keda saka tiko ena veigauna kece sara noda veirai saka tiko ena ivolamata, e. Vinaka vakalevu na kena dau taleitaki tu mai na sala ni kakaburaki na Viti FM ena veigauna kece sara. Ni bula vinaka tale sema tiko mai o ni kakaba tiko ena wavu levu e Suva. Ena kena vakaleleci tiko mai na keda kei na meda ena nodra veiqaravi saka tiko na noda lewe ni vanua lomani o Viti ena siga ni Vakadromusiga nidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara, noda vanua cava ga o ni laki sema tiko mai kina ena yakavi ni Vakadromusiga nidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vada nanamaki tiko yani ena iotioti ni wasewase ni Suru na Belo, sere qo me qai vata ga vei Taniela Qoroya, nanumi tale so Rupeni Tui Natewa, veinanumi ni matai ni valenikuro e Tomuka, e Lemeki mai Nadrugu, Liti Peta e Lewa, vinaka vakalevu mai Savusavu, sa dina. Vinaka vakalevu, sema mai, vola mai, vola mai, kakua tale ni qo vakaweleweletaka, vola mai na vanua iko vakarorogo tiko kina. Kena ikuri tiko mai, vinaka vakalevu, Total Fiji, na nomu veiqaravi vei keimami. Ni na cava ga na siga edai, da na qai veirai sara na siga Moniti. Ni da vakarau vavaca tiko yani na iotioti se na iqimaqima ni wasewase. Vola mai na vanua iko vakarorogo tu kina ena yakavi ni Vakadromusiga edaidai. Vinaka, vinaka vakalevu na kena taleitaki tu mai na sala ni kakaburaki na Viti FM. Bula vinaka Nokonoko Tabua Joe, Lai Koroiwaca, bula vinaka, bula vinaka Vuniqai Kula tiko. Vinaka vakalevu, Total Fiji na veiqaravi qo ga i Reba Circuit Fiji. Waqe Tinaiza, Rupeni Tuinatewa, isa, vakavinavinakataki Total Fiji tiko ena nanumi keda saka tiko ena yakavi edaidai. Salaseni Marama, Vilisi Seokoula, Keli Tamanisau, Vika Domaiwai, bula vinaka Torika Tinai, isa, Nokonoko Joe, na qo ga i Tobu, na koro Tobu mai Ra, isa, vinaka vakalevu Total Fiji, ia, vinaka vakalevu, da vakavinavinaka saka vei Total Fiji, ni kauti keda vata mai ena yakavi edaidai. Siviraka Waqana, na sere qo me qai vata tiko vei Tomasi, Mosese, Joe, vata tiko ga ni vei au ena yakavi ni vakadromu siga edaidai. Nadi Town Council, sa dina. Auxilium. Vinaka vakalevu Total Fiji, fuel, refresh and win with Total and Coca-Cola. Ena yakavi ni vakadromu siga edaidai. Na iwaciwaci se na iqimaqima ni noda veirai tiko ena ivolamata. Sa votai sara tu ga na sere qo vei kemuni kece na vakarorogo tu mai, sema tiko mai ena yakavi edaidai. Eda veirai sara tu ga na ivolamata ena yakavi edaidai. Na sere qo ni sa nanumi kece sara kina. Vei kemuni sema tiko mai na retio mai vale, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na sala ni kakaburaki na Viti FM. Me qai yacova na gauna ka tarava ya na siga Moniti, da na veiraici tale kina ena ivolamata, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ni na marautaki na vakacagicagi sa tu qo matada na vica na siga. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, vinaka vakalevu Total Fiji. Nomuni nanumi keimami saka tiko, vinaka vakalevu. Mai cava na Suru na Belo. Viti FM e kamica qai kaci vakadromu siga. A cava na gauna ka tarava Moniti. Vinaka vakalevu, ni vakacegu vinaka.